Jotono phwrwng kaham tini ni video o. Tini first video khlainai N250 ni bisingtwi, M250 nai tongdi video no soya karwi. Powerful engine ni simi first khlainai. Ano subscribe khe sao, Gorjini M Tiprasa, bini bai video mantwi phaio. Nakardi nongno video aswk somoi kwrwini bai ang bo gamha khlai mariya. O tani hinlai ang bo bike servicing khlainani bai, bike servicing khlai naina nai ma tongo. Tophabo ang khoroksa watwi hijak, hai tophabo ang video khoroksa raha. Mohla N250 naidi look rok birat masa. Bo sao no je Diwali ni offer rok kwrwi je hinwi Diwali ni offer tongo. Tongphabo down payment rok khlai bike ni hisabwi se wngnai ho je ano showroom ni borok samani offer lai tongwi mane 3-4 hajar lai mane discount mannai. Tini sudu ang N250, N160 rokni video khlaio. Naidi upside down suspension rok mano, dual channel ABS. Nai tongdi video no soya karwi. Mohla N250 do. Ukhum teni rokbo look bala masa LED indicator, Bluetooth connected no mankha joto. Mohla N160 upside down suspension clutch available tongo. Mobo N160. N160 ni colour mela tongo available, joto colour bo N250 ni bo tongo. Tei ang NS ni video twi hima riya, sorry nakardi. NS rokni hinlai ang somoi bo kwrwi bai iswk ongoi khlai mariya. Pura digital analog mano N160 rok bo Bluetooth connected rok tongo, joto upside down suspension, dual channel ABS. NS ni salai motor N160 rok thik tongo birat. Bo nongni jani jar hamjakma NS la NS, N160 la N160. N160 la projector headlight tongmani bai LED headlight tongmani bai bala action khe dua khe nugo NS lai nukya isa. O jara agini model halogen bala nukya. Tabukni katalno jara jara lanai hinwi tongnai rok lamano down payment khe nongni hisabwi rwmao. Nok down payment jesa kwbang rwmani iswk nongni bai gam wngnai. Down payment 40-50 hajar nongni bai EMI kom wngnai. Discount lai mane tongo Diwali ni bai. Mela mela hambai ani subscriber no. Mohlai kasak naidi. Mohlai N150 do. Mohlai N150. Obo dual channel ABS mano. Korohlai single channel ABS. Sorry, sorry. Single channel disc. Ukhum tei bo emne ABS plate lai tongo, tophabo double disc kwrwi N150 ni bo. N150 bo available tongo colour. NS bo tongo, tongmani lai NS 400 rok video khlai maliya ang bitorokno. Somoi kwrwini bai. Colour available tongo. Santiri Bazar, Sriram Bajaj Motor rwnima. Jara jara lanai hinwi chongwi tongnai rok phaila phaimano dakti dakti Kali Puja palaijak discount tongo tei 10-15 hajar rok bo lama tophabo nongni bai kosa o wngnai phele EMI besi kalainai. Nok jeswk down payment kwbang rwma iswk nongni bai gam wngnai. Mo pura digital analog mano speedometer. Je beran masa kasak bo. Mo ABS plate do dual channel ABS ni. Double disc manja habo dual channel ABS lai mano. N16 ni salaiwi, N150 ni display, disc brake kosa, gurusa, chakka bo gurusa, 120 din, 110 manana, ukhum tini swkang tini 100. Mahla N160, dual channel ABS mabo, mahla ageni upside down suspension sanja mahlai. Oh, sorry, N150 se mabo. N150. Mo kosom colour. Kosom colour dano kwchakno phina phina khai khe lai eksa nungnai. Pura fully black. Omo hala N150 dual channel disc, dual channel ABS. Dual channel ABS ba dual disc bo kosa dam tongo, o dual disc kwrwini slai. Tini ni video lai nungnai, M Tiprasa no belai belai khe hambai, subscribe khlai di, channel no share khlai di, dakti no dakti 1K khlai di, hambai.